Baranti pandong. Samanangek nagari ko so. Rokok lupo pulo ambo yo. Panik. Deh, pisang tu lah tampak lah. Ni kok ado masak lah. Caliak pisang tu. Ah, latak atas ni. Eh, ma pisang den masak patang? Patang lah masak pisang satandan. Ma lai. Iko alun juo masak lai. Lah lamo den tunggu lai, alunnyo masak-masak lai. Anu coklat alun masak. Deh. Payah sajo den ka sawah. Apolah nan mancang ni. Woi, Nang! Woi, lari awak! Woi, mangapo ang di sawah den? Bao ka siko baliak ang, ndak tantu dek den tu. Apak den kecek ka abang den, apak ambiak baliak den. Den payah den cakau. Pai lah kecek pe abang, ndak takuik den tu. Aden rajo di siko mah, dari mudiak tu sampai ka ilia tu, den nan punyo. Pai. Apak den kecek ka abang den, apak ambiak. Pai lah kecek, ndak takuik den. Bang, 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 tolong den bang, den tinju dapek dari bang, nyambiak lah baliak bang. Sia nan unjuang? Lah, turuik lah. Unjuik, mari lu. Enak die tinju lah. Adiak den tinju urang diang. Lah, baliak lah. Lah. Eh, baliak lah dapek tu sasambal, kamari cari duit. Tu dah, Bang. Oi, anu maninju adiak den. Weh, mak, mak. Eh, nak kan, kan? Duduak lu kan? Eh, motor lamo lu kan? Apo mak tinju adiak den? Ndak ado den tinju. Tu manangih, eh. Cuman tadi tu baluiknyo iyo den ambiak tadi tu, ah. Buek sakik ati den, eh. Matang den baru den tambak, di bini den baru alape den. Kecek anak siapo tadi tu? Isuak dah batua lo kan. Isuak ang kecek tampek adiak makan tu. Ah, jan mamanciangnyo di matang den lai. Mamanciang buliah kan. Tapi jan dirusak fasilitas sawah den. Ah, maaf, sedih deh, Mak. Ah, yo, itu lah. Gila juo punyo ni, dah lah, lemak lah deh, Mamak. Lah, baliak lah, kan, sini, Mak. Sawah ni.